Nomazor fore niyot bani, sine mazé át de tará, añára nage di. Te marot fuain edde maiyafuaindor bútore fattikko asé niki de? Te ere fattikko nai buli hoór, beggúne edde buli hoór. Te yián loi ere beci. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar kúlasa óiye de, maiyafuaindor nomaz, morotfuaindor nomazor dormiyanor mazé hayat, cekolor mazé sojida, ruku, ar de asé niyot bañdí hát rahón, inor mazé ki morotfuain loi dhoilla naki hono fartikko asé, hono forok asé? Fartikko mani forok. Kiyá, añárar baf dada óite loiyóre, nana nani dada dadi óite loiyóre fori aiyér maiyafuain loi morotfuain loi alok salok. Yá fúna zadde hoóde honó forok nái. Te añára confuse or mazé fori giyí goi. Te añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awalan maiyafuain íba nomaz foribó de góror mazé. Mosídottún aró góror mazé forónnan maiyafuaindólla afdol. Yáni bolke maiyafuain góror mazé nomaz foribó, morotfuain mosídot. Kiyál goijjó né hoóde, yián lagi córiyotor motlob. Toiyib. Ar maiyafuainde ekela ekela foribó, górot foribó. Yián mocru. Illa one zodi héromot giyó, ba yáto hono parkor mazé giyé, hadikat, ére nomazor thaim óiye, te maiyafua uzu kalam goríyore ére zodi ek sira maiyafuaindólla mosalla zodi no táke de óile, am zagat nomaz fora foille, yar dikká surot. Héromot ar park tark wagairar mazé nomaz forar halot íba uggwá dhoilla. Eéñte maiyafuaindólla nomazor mocru óilde ki, góror mazé ekela foron. Yián añí mukoddoma hási de hoóidde, yián onor mosala boyan gorídde no. Añí hámica mosala boyan goríbar agottún ekkán mukoddoma, tomhid, bhumika boyan gorí. Ziyánor sababe one mosala boyan goríbar somot de mosala yián foriskar ói zagói. E motta onor mosalar mazé aiyí. Añí mukoddoma ki hoiyí? Maiyafuainde góror mazé ekela nomaz foronnan yián mocru, morotfuainde mosídot zai jomator sáte foronnan yián kiré mocru. Toiyib. E motta añára sual ókkol foida ódde, añárar decór mazé baf dada óite loiyóre, dada dadi óite loiyóre, maiyafuain edde morotfuain hayator mazé, cekolor mazé, nomaz foronor torikar mazé bec kom. Kiyál goijjó né de? Hondilla buli hoilé, yáni maiyafuainde sóidot zaibar somot de bukore kúla no rakíyore, meçille milaiyóre de keéngori sóidot za, ebbe kuraiyóre. Wa amma Allahu Akbar buli hoiyóre, sinar uttú de ki raké, hát raké maiyafuainde. Morotfuainde nagir uttú raké. Endilla hodin hayator mazé, nomaz foronor torikar mazé zaiyóre, maiyafuain loi morotfuain loi bec kom, añárar dada dadi óite loiyóre soli aiccé. Te ehón fúnidde no maiyafuain loi morotfuaindor dormiyanot nomazor mazé hono bec kom nai. Naam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Añí onor sualor juab didde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, sóhi hádis corifor mazé, muttafaq alaih hádis, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Ei dolil ibár uore istidlal goríyore fukaha keram ókkole hoódde ki, maiyafuain udda morotfuaindor dormiyanor mazé, cekolor mazé, hayator mazé hono nomaz kiré bec kom nai, nani nomaz ek dhoilla. Morotfuainde zendilla gorí foribó, maiyafuainde zendilla gorí foribó. Wade mashayikh. Ei dolil ibár uore istidlal gorí. Kiyá? Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, nomaz foro, "صلوا كما رأيتموني, zendilla tuáñra añáre deikkó. أصلي. Añí zendilla nomás foridde dehór, endilla gorí tuáñra foró. Ére maiyafuaindor háiyat, morotfuaindor háiyat forók no goré. Eddoilla, ére maiyafuain morotfuaindor hétab, maiyafuain edde morotfuaindor hétab, ére dunizon eddoilla. Maiyafuaindor hétabo, morotfuaindor hétabo, صلوا ére goilló ya. Maiyafuain morotfuain dunizon. Keéngorí foribó, ére forók no goré, hádisot. Añí zeéngorí nomás forí, eéngorí foró. Ére maiyafuaindóre endilla gorí foró, morotfuaindóre endilla gorí foró, en no, nái hádisor mazé. Hádis ibá lamba. Ére hoiyé de ki, imame Allahu Akbar hoilé tuáñra ene, ya, rukut gile, Allahu Akbar hoilé, إذا كبر الإمام فكبروا، إذا سجد الإمام فسجدوا, endilla asé de ya. Hádis, en nái de ki, maiyafuain morotfuain dormiyanor mazé nomás forók en nái. Wade mashayikh. Toi ehón hoddin sualator juab dibolla saidde, ze manúiccúne, ze tará, ze moulovi sáb ókkole hoódde ki, maiyafuaindor nomás morotfuaindor nomás loi bec hom, iín dolil asé, hádis corifor mazé asé. En hoiyóre hodúne, hádis corifor mazé asé buli hoiyóre dolil de. Tóile añára totobbu talac gorí failam de, yáni honó hádis sóhi nái, bekkún daif hádis. Zedún rowayot maiyafuaindor nomásor mutaalleka asé, un bekkún daif, komzur hádis, in qabil lil amal no. Sóhi óilde ki, maiyafuaindor morotfuaindor dormiyanor honó forók nái. Hádis in zodi daif ódde óile, hádis inor sáte, hádis corif inor sáte ar amol gorá no forer. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Tayyib. Emotta arekkán óilde ki illot, ítara boiya, mani maiyafuain edde morotfuaindor dormiyanor mazé forók, nomás en hoóde ítara hoóde eri. Hoóde maiyafuaindottún forda zoruri. Nomásor gairor mazé zodi forda gorá foredde óile, nomásor mazé keéngorí forda gorá foribó? Étolla buli óre maiyafuainde sóidat zaibar somot mazé buk sina iín dehá no za fán gorí óre, yáni luçi óre dase sóidar mazé zaibo. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Toi yián zodi ítara illot boyan goré de óile maincé baáttu dekíbo de étolla. En zodi hoódde óile, añí mukaddama búmikar mazé ki hoiyí? Maiyafuaindor asól óilde ki nomás foron góror mazé ekela. Te góror mazé ekela zodi nomás foredde óile, fordar lehás gorá foribó hoódde hotá yián sóiyi óil né? Hotá yián mana zaibo né ya? Hoóde maiyafuaindottún forda zoruri dei, étolla maiyafuainde sóidat zaibar somot mazé luçi óre za foredde kiyá? Forda zoruri maiyafuaindolla, hijab zoruri, hijab foroz. Te maiyafuainde góror mazé nomás forer, ekela ekela, ére kiyá hijab gorá forer, ére kiyá forda gorá forer, kiyá niye? Ehón to Saudi Arob ere forin decór mazé maiyafuaindor nomás folla buli asé, mustokil uggwá libsa asé. Ekbare ekbare théngor giya uddá dehá no za fán. Fa uddá dehá no za fán. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Ze dolillán, ze illattán boyan goré, maiyafuaindor sóidat zaibálla buli óre, illat yián góror mazé nomás foille de ar zorurot nái. Í mosjidor mazé nomás foille baáttu maincé dekíle, óne endilla gorí gorá foredde. Há, albatta, honikka zodi héramor mazé nomás foredde óile, ba yáto parkor mazé zodi nomás foredde óile, onora ze illat boyan gorór, yián zorurot, ei hísabe, ére engorí sóidat zaibo. Tuáñra zendilla hoiyó endilla. Baáttu maincé dekédde zagat. E zagat sóforot zar, nomásor thaim óiye, gari tiya goráiyore dase, uzu kalam goríyore, nomás forer, morotfua, maiyafuainde dase, jamator sáte mani, morotfuainde, ere baf asé, fuain asé, zerfuain asé, dóro bou asé, te beçiyainun bekkún fisor sófot, morotfuaindun mazor sófot, uggwá imam boniyore nomás forer. Buijjó né, te rastar mazé tiyai. Ei zaga inor mazé zorurot, baáste maincé atikka dekíbo buli óre, onora illat ziyán boyan goijjé yián ere. Zodi illat fa zadde óile, ei surotor mazé ói, maiyafuain nomás morotfuaindore bec kom óibo zaga inor mazé. Wa amma, ete amfam tuáñra maiyafuain morotfuain lore nomásor mazé bec kom en hoó no zaibo. Zodi illat fa zadde óile illa, Allahumma. Kiyólla maiyafuainde gorom bade nomaz foribo ekela, ibá mosjidor mazé zon nái to, córiyotor mazé. Ki hoiyé buijjó né? Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab. Gora fore, noóile Ayatul Kursi fore. Hono háfez no. Fori bade Kul Huwallahu, Kul Huwallahu ahad fore. Ar Suratul Baqara fori bade Kul Huwallahu tinbar fore. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tair mosalar húlasa óiye de, tahajjudor nomazor mazé Suratul Baqarar mazé zibá Ayatul Kursi asé, íba fore abar Kul Huwallah tinbar fore. Endilla gorí foron, yiánor mazé hono, yani, hélafe cára óibo né hono, sistan yián córiyotor muwafek né gaire muwafek jinis zanibálla sar, añí onorar muúntun añár muhtaram sualor juab loi hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé añár murubbi sáfe zainto saádde, tañr ekkán nasabul amal, tañr ekkán, yani, salatut tahajjudor mazé goré de ekkán feél, yián ki córiyot mote náki no, sistan zañsai saádde, zani saádde, zainto saádde añára Rohingya bácar mazé. Te yiánor mutallak añár muhtarama sual goijjé de, kissú cók táki giyé goi. Gom gorí sual foriskar no. Añí acá gorí ainda añárar ze hono kiyá bái ainda sual goríba, sualor foriskar gorí sual goillé bála, zehetu añárattú juab dito asán no fán. Kiyólla sual ibár mazé cók táki bóli hoilé, tañí hoódde ki, hoódde añí salatut tahajjudor mazé añí Ayatul Kursi, Suratul Baqarar mazé zibá Ayatul Kursi asé, ibá yó fori, Suratul Ikhlas ore tinbar fori, en hoóra. Te yiánor mazé añáttu cók fori giyé de, hál ki one ek rakator mazé, raka wahidar mazé Ayatul Kursi yó foro, abar Suratul Ikhlas ó foro, endilla né? Zodi endilla dóile najaiz yián. Hono halotor mazé jaiz nái, hono hale hale ijazot no de. Kiyá? Tui Suratul Fatihar baade ze domme sura zibá asé, ibá Ayatul Kursi ók, ze hono sura, one muttasil fora foribo mottú. Yián to hoddur, yián to hoddur, endilla gorí fori no fariba. Muttasil fora foribo. Ayatul Kursi, masalan, Suratul Fatiha foilla, foila rakatot. Tar baade Ayatul Kursi foilla. Rukut gila goi, sejidat gila, ettu uiththó. Uçí baade ar rakatolla zettu uiththó, Suratul Fatiha foilla. Suratul Fatiha fori baade Suratul Ikhlas tinbar foro, hono osubida nái. Kintu one tinbar yián tahdid gorí no fariba. Tordid, yani takrar. Ek zaga foron, Suratul Ikhlas ore, ekbar, duibar, tinbar, sairbar. Yiánor mazé hono haraj nái. Kintu one tahdid gorí no fariba. Tahdid mani fottí din tin din. Fottí ek din tin din. Aijja masalan tinbar foilla, háilla sairbar. Foru duibar, endilla. Kiyal goijjó né ki hoiyí, yián tahdid sára takrar gorar hono haraj nái. Yiáno fukaha keram ore hoódde ki khilafe aula, kiyólla yiánor hono asol nái de tolla. Uggwá sahih hadis, Bukhari Shorifor hadis, 5013 nombor. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: إن رجلا سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها، فلما أصبح جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، وكان الرجل يتقالها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، إنها لتعدل ثلث القرآن. Hadis sahih, Bukhari Shorifor hadis. Hazrot Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu ttu rowayat, tañí formadde, hoó de uggwá sahabi Suratul Ikhlas ore takrar gorí foredde yián fúna giyé. Fúinne. Endilla zettú Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé aiccé, wakiya yián boyan goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbarot. Yani Suratul Ikhlas ore bar bar gorí takrar gorí forer. Yián córan jaiz nái. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. Rosul sallallahu alaihi wasallame Allar zator kosom háiyore hoódde, hoódde Suratul Ikhlas, yáni sulusul Quranor ajor sowab Suratul Ikhlasor mazé dibo Allaye. Kiyá? Ere sifate kamela sura ibar mazé asé de tolla. Honikka Suratul Ikhlasore zodi foijjé de ekbar, kanno hoite Kuran Córifore tin bák gorí ek bák foijjé de. Kiyal goijjó né hotá? Te yián Rosul sallallahu alaihi wasallame sóon háiyore hoór. Te tuñí zodi tokrar goijjó de honó háraj nái. Kintu yián khilafe oula. Yián yó tuñí tahdid gorí no faribá. Tin bar, sair bar, endilla. Fottí din tin bar fori no faribá. Te acá gorí eddur foijjonto onora sóro jawab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.